Kedamtang Matijong niphai 1 arni Socheng constituency along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepadopon thek apot Socheng mandal atum kachoro pajirpon. Labangso pherangke amei kepha alamthe lake kedamtang Matijong niphai 1 arni Socheng constituency along Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei kepadopon thek apot Socheng mandal atum pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Socheng arat aphan kachoro pajirpon. Lapen Socheng MAC Hetsing Rongphar kejapon mesen pen ajoksi Socheng along ASDC pen 210 lapen APHLC pen 109 lapen Congress pen 54 abangphu atum BJP along chepa-okdunlo pusi BJP Socheng Mondal ameiphu Lahor Sing Kro pen pachinipon. Lo aphrangsi abangke Team Karbi Anglong kejapon kachinghon nai, ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang. Dak Socheng angkang along nangkahumri pen ilitum aphan dak Dongka lapen via Jingsika Hamren Assam Mala atovar sitame nangchengponbom aputhak nang alangliphan tame Socheng nelitum parents body mondol pen choroponlo. Lason thakthaksi Assam Mala 2 Baithalangso via Hamren Khanduli sitame ilitum aphan Assam Mala 2 sitame nangchengponji aputhak sitame patumi jaipon apot ini aklong pen parents body ahin pen chorolo. Hamren atown angkang sitame mesen pen ilitum aphan la pradin pen tovar sitame ilitum aphan la town angkang along sitame mesen pen. Lapen Socheng along ke non ningkan 30 ta BJP atum ke remrelang. Lapen Socheng MAC Hetsing Rongphar aphansi MAC ta pahaiponbomlang puta kongchunbang Joysing Kro pen pachinipon. Nangtum lang pangbar nangtum chini tahai. Socheng along lason a-rally kipi ke tumi helo, itum highest body lo. Lapen kachetong ke-ongnei atumi helo, 7000 abat, 7000 abat amuluk tumi chetonglo. Aphrang pen ta lason ke avepinlang pen mo kevangjilang arni ta ansose si patpo Socheng along abangke. Pulotangte labangke ilitum non hejong ilitum aphan nangkarjapi Socheng MAC sir Hetsing Rongphar. Alangli alom sovet apor sitame alangli dode samse pen keklem ke kemesen ketheklong ajoine si Socheng arat angse chetonglo. Lapen thu Team Karbi Anglong akeja Doctor Tuliram Ronghang sir alangli akeja kemesen theklongsi itum tumi la-an amuluk chetonglonglo. Lapen alanglitum la-an nangchetongdun vaiphit sita nelitum thangnat ta kipajirmo he sita Karbi Anglong apharman, Karbi akhei apharman keklem mesen pu theklongsi alangtum la-an nangchetongdun apot ke nelitum alangtum aphan chorolo. News report, Karbi Anglong Live.